अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Rohingya Arkanot asé, itarar uore Mog bagiye zulum gorí dóri loizai añzai feredde iínor dá, ziín Mog bagir muúntu ókkol Rohingya koumor uore zulum ottacari loi gorédde iínor ulda IDP mara asé de Rohingya híinoré nizor górot foóñsai di, tarare safety security diyóre Arkanor mare dui koumor dormiyani fosad hótom goríbolla Fúngi or torfóttun hoiyé de iínor dá aró kessú ziín niki endilla Rohingya ókkolor kemor mare soledde halotor babote hoiyum buli acá. Ziyán niki Butidong town asé yíanoré Mog bagir torfóttun kobza gorónor baade lótiyóre ziín niki Rohingya koumor uore tará mouka faiyóre halot ókkol solar iínor zoriya Rohingya ókkolor zindigi beca beci hóraf ói giyói, loitte loitte muckil ói giyói de halotor mare. 24 tarík Epril 2025 or din Mog bagi ziín asé itará ziyán niki Butidongor Allaijong or dá Bagguna Doinfara asé de yíanottún fañs zon foijjonto Rohingyare dóri lizai añzai felaiyé de yíanor yó hóbor faa giyé, ze niki loigiyé goi de Rohingya híinor nam óilde Allaijongor ziín Rohingya sair zon, Muhammod Rocid, Soiyod Alom, Lalu, zibá niki farar uggwá hísabe zimmadari adai goré, ar uggwá maiyafua de yíanoré zana giyé, ar ziyán niki Baggunar Doinfara asé híanottún Muhibbullah hoó de ibáre yó Mog bagiye dóri loigiyé goi, ar lizonor fúañti fúañti ze niki tarar family ókkol asé, itará Mog bagire tuáñra itarare hoçé lizot de en hoiyóre sual goijjé, ibár Mog bagir torfóttun honó ekkán juab no de, aró beca beci galali ókkol goijjé, ar gulir fuñda ókkol maijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar de niki Mog bagiye dóri liza de asé de, hítara ziyánta asé né naki mori giyé goi, iínor hóbor fon beca beci muckilati halot loiyóre samna gora fore, ar family ziín asé itará endilla beca beci ocántir mare ehón thaim haçar, ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara eri dibaró nam no dóre, ar mara dóra yó lizai beca beci goró hoó de yíanor yó zana giyé, ar ze niki fara fara endilla saik gorí goríyóre tui ARSA loi aiccíli né no aiccíli, baade no tákot de óite gile endilla óile añáráre tuáñra tin zon tákot de óite gile dui zon añáráre héçe training dito aá foribó, maiyafuain de óite gile añáráre héçe endilla hána fina rainto aái faribá, endilla hoi hoiyóre farar mare campaign ókkol gorér, ar zodi tarar héçe training no dibó hoó de óite gile, ítar uore andecá goré, íta ARSA mare goille de, ítar fuain ARSA mare asé de, endilla hoi bazai dóri lizai beca beci mara dóra goré hoó de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki internetor line asé, iínoré saf gorí bon gorónor zoriya, ziín Butidong, Ratidong, baade Mongdong mare Rohingya koumor uore zulum ódde iín duniyai no deké fán Mog bagir torfóttun endilla andáror mare raikké ar tarar uore zulum gorédde híinoré baár mikká faraito no dibolla buliyóre tarar kucíc beca beci asé de yíanor yó héndilla dahá zar. Ar 2012 lotiyóre ziín niki Rohingya ókkol zulum goríyóre, fara furai di, gór furai diyóre, IDP camp or mare lizaiyóre raikké de, héndilla Rohingya iíno beca beci duk toklifor halot zindigi gorér. Ar noiya fara ókkolor ma asé de iínor yó IDP banaiyóre Mog bagiye raké de héndilla thaimor mare zibá niki broker president Thung King buli hoiyóre asé, ítar torfóttun zibá niki Bormar uggwá media asé de ibáre interview diyé de héçe international ziín niki tribunal law asé, iínor babote Endilla interview ókkol loiyé ICC, ICJ, international jurisdiction, zibá niki universal jurisdiction asé, ibar babote endilla mocowara ókkol goijjé dé héçe fúañti fúañti Arkanor mazé Mog bagir torfóttun ziín niki ham ókkol gorér, iínor mazé endilla Rohingya koumoré Mog bagiye kobza goijjé dé zaga híinot IDP boniyóre asé dé Rohingya híinoré nizor górot, nizor farat mazé wafes foóñsai diyóre, endilla taráre safety security doonnan zoruri ar duwa koumor dormiyanir mazé fozzat hótom gorí milmilati cúru gorónnan Mog bagittún gorá foribó buli hoiyóre Thungkingor torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla de niki Thungking Nesuling asé, itará Mogor foót dóri sar, baade héndilla dorhás gorí sar, baade tarálla bóliyóre koumor loi edda goddari gorí sar, kintu Mog bagiye tará hoódde híin ekkán yó nofúner, tarár diba niki Mog bagir zulum ottisari ókkol asé, iínoré duniyai noderké fán, bútore bútore aró dhabol goríyoré gorédde, héndilla dahá zar, bosbana duniyai deké fán, kessú héndilla Rohingyar maiyafuaindóre dola gorí, héndilla waz kor buli hoiyóre, Moge waz kor de, ehón Musolmanoré waz kor fán gorí fothó ókkol mariyóre duniyar muúntu dahár, aró hoódde maiyafuaindóre edda Mog bagir mazé goliyóre ham goráibar torika ókkol cíkair en hoiyóre, héndilla duniyar muúntu elan gorédde yiánoré yó dahá zar. Eha, fúañti fúañti, zibá niki ARSAr amir Abu Ammar Jununi asé de ibáre Bangladecóttun dóri felonor baade becá bicí Rohingya ókkol ocánti óiye, ar becá bicí Bangladeci ókkol ocánti óiye, ar tará híbare bair gorí dibolla social media mazé abas ókkol tulédde asé. Fúañti fúañti ARSAr báiyaindíyo endilla support gorédde, itará eri de felaibolla dorhás goijjé de asé. Ar kessú endilla ARSAr support goré fán goríyoré endilla Bangladecór hókumotoré dómki der, baade pablik ókkoloré galali gorér, ar dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goríyoré Abu Ammar Jununir kesoré Bangladecór hókumotor rag bari zagói fán endilla udun ham gorédde yiánolla bóliyoré, hás gorí hár uggwá Rohingyaye endilla propaganda ziín niki gorér, Bangladecór hókumotoré galali gorér, baade pablikore criticize gorér, ar endilla endilla udun ziín niki gorér, iínor mazé dhoóñr ekkán endilla golti dahá zar, kiyólla hoilé yián gorónnan zorurot no, tuáñráre kanuni mamela loi ham gorér goilé kanuni mamela loi izzotor sáte aiyónnan zoruri. Ar Daktor Yunusoré dorhás goillé yó ibáre eri di no faribó, ibá kuthor mazé uiththé de mamela de hísabe kuthor mazé wokil loiyóre kanuni torika loiyóre ana foribó de yiánolla. Eha, ibáre niyalai dibo, híballa ham goríbo, endilla hoiyóre yó kessú Bangladeci báiyainde Rohingya ókkol de niki dhai dhoóñr bidecór mazé thiañ ola asé de, itaráttuno thiañ thanedde endilla yó dahá zar. Kessú kessú maincóre Abu Ammarore niyalai diyum en hoiyóre thiañ tuló en hoi thiañ tulá fai, kessúye háfeledde endilla yó report aiccé. Ar kessúye endilla goríbo buli hoiyóre zendilla óibo goi, hár ekzone Rohingya koumottún basi usi asé de iínoré edda suibolla buliyóre kucíc gorédde hísabe, hás gorí onorá honókkán ham goittí muúmikká yiánor mazé koumolla faida óibo né noóibo, yiánor babote báfi sinti saiyóre ham goríba. Ar honókkán kanuni bebosta ham asé de yiánor mazé nize baze zaiyóre gorí farodde dile goríyo, ar zonor dalal dóriyóre nogoríyo, dalal dóri gorá fode ham yiánoré nogorónnan bála bicí, yiánor mazé mone hoilé kurbani zoggói. Ar Rohingya koumolla buliyóre hók lagedde óite gile Arkanor zominor mazé nizor girós, nizor hók, nizor azadi lagedde óite gile onoráttun ekkán torika asé de yiánoré hámaka estemal gorá foribó. ICC r acá, ICJ r acá, International Criminal Court ziín asé, iínor acá onorá zodi goródde óite gile honókkán óibo de nái, bosbana onorá magoiya boni zaibagói, ar ziyán niki duk gorí háibar gairot asé de yián hótom ói zaibogói. Bos, eddur asé de, tuáñra de niki mehénnot gorór yiánor mazé tuáñrar forisót tuáñrattún bana foribó, ar zone banai nodibó, ar ziyán niki mehénnot goríba yián sóiyi torika loiyóre koumor azadilla nizor fuzzíaindolla goríba buli acá gorí. Kiyólla hoilé tuáñra ya goríba de hín, tuáñrar aibó de zindigi híbar mazé tuáñrar fuzi ain de, zindigi híyan tuáñrar fuzi ain dóre bálai torika de ódde gile bálai faibo, burai torika de ódde gile burai faibo de yíanolla onora nizor zindigi duk tokolif hótom ói giyói de ói giyói. Nizor fuzi aindor zindigiré yó tokolifor mazé no rakíba buli acá gorí. Ar zedún niki Ruáingar átiyar dóijje de báiyain ókkol asó, ítara yó ya zendilla ham gorór, ar ek báiyoré ek báiye criticize gorá, baade endilla borbad diya, hótom gorí félaibar zibá niki nozoriya asé, íinor mazé onorar ego zibá asé, ibá satisfy óileyo, nizor koumiyoti ham zibá asé, yíanor mazé dhoóñr ekkán nuksani aiyér, ar yíanor mazé Mogodda militaryr faida ódde hísafe ducmonor faida ódde ham yíanoré Allar waste no goríyo, arekzone ham goríyoré onora ziín niki ham ókkol goríbar rasta gorór, íinoré cúru goró. Ar ziín niki ARSAr báiyain de aijja eçé maijje ar báiyain de ar mikká maro, endilla goríyoré maro dóri gile onorar mamela joldittú joldi asan óiyoré aibó. Onora hás goríyoré só, ziín niki siyasot goró buli hoiyóre, íin edún mamela Arkanor mazé ARSAr zoriya óiye de, héen hoiyóre bodhor goríyoré ARSAr matár uore tuli de endilla hoódde dahá zar. Kintu hítara sóiyi gorí báfi saá dóite gile beggín gujjalittú lóti ahéri foijjonto íin dekíbo, añárar koum bodoli zagói de. Den honikka ekka dañga goríyoré duwa uggúa thiañ loiyóre lalsi de dóite gile ítar uzu hoó cúru dóre, guzora cúru dóre. Bas bana onora só, Hamasore 2 billion dollar, 2 billion dollar bos bana tuáñra 300 mujahidin Folostinot uçíyoré zogói, eén hoiyé de, híanoré tará kobul no goré, tará mora baade cóhid ówa fosón goijjé, thiañr lalsi no goré, duniyaré inkar goijjé de, yíanoré onora só, yíanolla bóliyoré onora ziyán niki ham gorór átiyar dóri, nizor koumor azadilla yían bicí bor hoitta ham, Allar rastar ham, yíanoré borbad zaito no diyó, onora moka faiyé de yíanor mazé onora Allar torfottún hamaiyóre loiba buli acá gorí. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca bicí cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.